to Dr. Himanta Biswa Sarma, Honorable Chief Minister of Assam. Submitted by the Karbi Students Association, West Karbi Anglong District Committee, All Tiwa Student Union, ATSU, and Garo Student Union, GSU, and All Bodo Student Union, ABSU, on this day of 30 November 2025. Honorable Sir, appreciating your egregious acumen and a promising and dexterity and regard the people of representations and the public governance with our sincere attribution to such a dynamic and idealistic and elastic political bigwig like you will be awaiting in a few words. For an honorific and sublines of political matters in the days to come, we representing the Karbi Students Association, West Karbi Anglong District Committee, All Tiwa Students Union, and Garo Student Union, and All Bodo Student Union in particular, and the people of Karbi Anglong in general, beg to lay down these a few lines of our humble submission before your kind honor for your favors of your generous consideration and swift action. That's all. The Karbi Students Association, KSA, West Karbi Anglong District Committee, All Tiwa Student Union, Garo Student Union, and All Bodo Student Union are strongly oppose the Assam Cabinet decision to recommend and Scheduled Tribe, ST, status for the six Tai Ahom, Moran, Motok, Chutia, Koch Rajbongshi, and Tea Tribe, without any transparent safeguard for existing indigenous tribe for the Sixth Schedule area. This unilateral move has been already triggered a serious unrest, including the storming and vandalizing of the BTC secretariat by the protesting Bodo students in a Kokrajhar, which was be entirely avoidable had there been be proper consultation and a clear roadmap. The Karbi Students Association and Tiwa Students Association and Garo Students Association and All Bodo Students Association recognize that five of the six communities are also of a Mongoloid origin and affirms and solidarity with their demand for that protection and dignity. However, this cannot come at the cost of origin ST Hills and ST Plain communities such as the Karbi, Dimasa, Bodo, Garo, Mising and other communities who already suffer from the deep socio-economic marginalization. Assam personally provide a 10% reservation for ST Plain and 5% for ST Hills, adding and large, relatively advanced and communities into the same pool will be the inevitable deluge of educations and political safeguard for the existing ST unless the toll quota and the legal architecture and fundamental restructure. Lake non malom kadokave ta social media theklong phrong lo je Assam Cabinet pen recently nini nithom aphrang kepapass pon je six communities, advanced communities atum aphan ST status keponji pu aphan Assam Cabinet pen approve etlo. Laso apot si nelitum existing mate nelitum indigenous tribe atum do-an abangke dak nelitum abangke jongsi alanglitum aphan jongsi granted pulo tangte lake nelitum abangke siksak thepik pu. Athe pi pulo pulo tangte pini state angbong si pini te ST Plain pen ST Hill pu kethak dochot. Sitame central government pen mate central scheme kedo-an sitame pini alangtum ke ST pu amen pensi vangchoji. Jongsi alanglitum aphan ta ST a-quota granted pulo tangte lake existing atum aphan kepathi ateng lo. Lasi nelitum labangso hongjai pen kachiningri kangtung Karbi Anglong Autonomous Council CM labangso message nangli ponpo pusi neli ningthe dolo, nelitum Karbi Anglong Charli Asong mate indigenous tribe atum an ningthe dolo. Si nelitum pini labangso six communities against ekdom keklem kali. Ba laso nelitum kelangselet alanglitum aphan ahotur pule nelitum chekam kangtung kali. Si netum as a brotherhood alangtum pen chekamji. Sitame ajak adofa do, aso do adofa along ke checheyok jam nangne. Athe nelitum puji alangtum aphan ta netum support piji. Je nanglitum alangtum aphan ta protection pinangji Assam Sorkar pen ta. Alangtum a safeguard pining la six jonogot, laso tribes atum ta, laso community atum ta. Alangtum a safeguard pinon Okhom Sorkar pen. Seta Okhom Sorkar pen safeguard ipi abang ke ST status pen tong safeguard pining kali. Si Okhom Sorkar pen kaprek safeguard kopine dolang pote halabang le nanglitum munthik non. Lapen Assam Sorkar abang central government aphan lale nanglitum lopik non. De laso ST status laso safeguard pen nanglitum ketia ta piji pu nanglitum nang amang hemanri kali pote nanglitum political tactic ma pu nanglitum matha meme. Athe labangso isi ST status aphan jongsi kapo fulfill ji pulo tangte dak ke NCST do, lapen MOG doji, dak pen parliamentary dam nangji, dak pen presidium assent dam nangji, a step dopik. Si latum aphan non solo MLA election nangkelepo pusi 2026 MLA election nangkelepo si latum aphan kebai kangsam, labangso a vote bank kachobanai aphan ma pu nanglitum ke matha meme. Athe non abang laso ST ke granted ke-un-e kali alangtum aphan ta. Lasi six communities atum aphan ta nanglitum kachere mek si keme, nanglitum labangso tactic, laso dirty politics, labangso draconian policy abang nangkeklem along nanglitum chejokdun ningri lapen neli kachiningri kangtung Karbi Anglong Autonomous Council aphan pini BTR along sanda kopi pusi hor chudut ma pulo tangte haladak a CEM abang ke la six communities atum aphan no objection certificate nang issue dunpo pu ningjedet apotsi pu-an ahor chudut. Si labangso ahongjai pen puthot Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sir aphan kachiningri kangtung langlo, nangli lam kelet kelut ta nangli NOC nangpidunpo six communities atum ST kehang along pu nangli ningje ikri. Jongsi ningjedet pote nelitum sitame council along ta nangkachesong aphan apor derdelo. Lasi nelitum jongsi nangli labangso NOC pidunji pu ningjedet pulo tangte nelitum council nangkehai ke apor en-elo. Lasi pini nelitum kachesong ke Karbi Lo Charli asongdet kali, dak all that indigenous tribe atum do, Garo, Tiwa lapen itum Bodo atum pensi pini labangso kachesong abang kini si kechenglang. Lasi laso kachesong abang ke nelitum alangtum withdrawal betik lapen roll back betik ke laso kachesong abang ke dam-ikbompo. Lapen labangso along Karbi arat sitame nangkachesong kachesong puna. Lake kadokave chinilo ke laso status ke pini alangtum students organization status kali lake. Karbi angphan angphun kerai lake. Lasi kadokave atok ano kedo town city borwak kedo Karbi atum ta kevangjilang arni tu ke labangso kachesong erset phungset kachesong along abang ke nangpidun nangji. Athe pini labangso status pini itum STH ba ST pu quota, so reservation ke-enjoy long ke pini labangso status pen chot. Pini Central University le charlinon, pini State University le charlinon, pini Central job le longoi, pini Central State job le longnon, pini voreng avarsai pen kechenglok, Education Institute pen kechenglok, kaprek kaprek socio economics ta pini laso reservation ajoine si itum kelong chot. Jongsi labangso reservation ta la six communities, advanced communities aphan jongsi pidet pulo tangte ili Karbi akhei ke itum an van ke avelo. Lasi laso kachekroidundetji aphan Karbi hamphang do-an lapen all the indigenous tribe atum do-an aphan tame next labangso kachesong ahongjai along nanglitum ta vangpo pusi ningthelo. প্ৰথমতে আজি একত্ৰিত হোৱা আমাৰ কাৰ্বি student association, all Bodo student union, Garo student union, all Tiwa student union, লগতে আমাৰ কেইবাটাও জাতীয় সংগঠন, যে আজি আমি এই জুই শিখা সমদলটো আমি ওলাবলৈ এইটো কাৰণে বাধ্য হৈছোঁ যে বৰ্তমানৰ চৰকাৰখনে যেনেদৰে আমাৰ যি এক্সিষ্টিং যিখিনি আমাৰ ট্ৰাইবেলছ, তেখেতসকলৰ ওপৰত আৰু আন ছটা কমিউনিটিৰ যি আমাৰ more and more popular, advance populous community, তেখেতসকলৰ যি ST দি পেলাই আমাৰ ওপৰত জাপি দিব বিচাৰিছে, সেইটো আমি বাধা দিছোঁ। সেইটো আমি কেতিয়াও মানিব নোৱাৰোঁ, কাৰণ তেখেতসকল আমাতকৈ বহুত এডভান্স। যদি তেখেতসকলক আমাৰ ঠাইত দিয়ে, আমাৰ অধিকাৰসমূহ, আমাৰ লেণ্ড ৰাইটছ, আমাৰ ৰাজনৈতিক পাৱাৰ, আমাৰ এডুকেশ্যন ৰাইটছ, আমাৰ employee rights, et cetera et cetera, আটাইবোৰ আমাৰ সকলো শেষ হৈ যাব। গতিকে এইটো হোৱাৰ আগতে আমি চৰকাৰক, চৰকাৰে যি সিদ্ধান্ত ল'বলৈ গৈ আছে যে তেখেতসকলক ST status দি পেলাই ST valley হিচাপে যি কৰিব ওলাইছে, সেইটো আমি ইয়াৰ প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ আৰু সেইটো আমি কেঞ্চেল কৰিবৰ কাৰণে আমি চৰকাৰক ইয়াৰ পৰা আমি আহ্বান জনাইছোঁ। লগতে আৰু এটা কথা যে চৰকাৰে যি ষড়যন্ত্ৰমূলক নীতিৰে যি STV বুলি পেলাই তেখেতসকলক দিবলৈ বিচাৰিছে, কিন্তু আচলতে সংবিধানত তেনেকুৱা কোনো STV বুলি পেলাই নাই। STটো STয়ে। গতিকে আমি এইটো আমি সজাগ হ'ব লাগিব, এৱেৰ হ'ব লাগিব। যদিহে এই six advance communities সকলক যদি এই ST ষ্টেটাছটো দিয়ে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ যি অধিকাৰ, আমাৰ যি প্ৰাপ্য, এই সকলোবোৰ শেষ হৈ যাব। গতিকে এইটো আমি হ'বলৈ নিদিওঁ। No justice! No rest! No justice! No rest! Tribal people long live! Long live! প্ৰথমে আমি কওঁ যে যি ছিক্স কমিউনিটিয়ে যিটো সাংবিধানিক যিটো মৰ্যাদা বিচাৰিছে শ্বিডিউল ট্ৰাইব হিচাপে, তেখেতসকলে যিটো আন্দোলন কৰিছে, তেখেতসকলৰ আন্দোলনটোক আমি বেয়া বুলি নকওঁ। আন্দোলন কৰাৰ অধিকাৰ এই ভাৰতবৰ্ষৰ আটাইৰে আছে, চবে কৰিব পাৰে। কিন্তু প্ৰশ্নটো হ'ল যে তেখেতসকলে আন্দোলনটো কোনটোক লৈ কৰিছে? তেখেতসকলে আন্দোলন ST ষ্টেটাছটোক লৈ পেলাই কৰিছে, যিটো তাত আমাৰ ক'ব লগা আছে, আমাৰ ট্ৰাইবেল ইণ্ডিজিনাছ পিপুলসকলৰ আমাৰ ক'ব লগা আছে। ক'ব লগা এইটোৱেই যে বিগত সময়ত আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ প্ৰতি যি মানসিক অত্যাচাৰৰ আমি বলি হৈছিলোঁ, যি মানসিক অত্যাচাৰৰ আমি বলি হৈছিলোঁ, আৰু সেই বলি প্ৰথা আমি আৰু হ'বলৈ নিবিচাৰোঁ। আমাক এটা সাংবিধানিক ৰক্ষা কবচ দিছে ST status হিচাপে, by birth we are ST। আমি এইটো কিনি লোৱা নাই, এইটো আমি বাই বাৰ্থ হয়, আৰু ST হ'বৰ কাৰণে বাই বাৰ্থ হ'ব লাগিব। গতিকে কিনি পেলাই ল'ব নোৱাৰে। আৰু তেখেতসকলে যিটো দাবী কৰিছে, এইটো ভাল কথা, দাবী কৰিব পাৰে, কিন্তু এই ক্ষেত্ৰত চৰকাৰখনক আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে তেখেতসকলে যদি দাবী কৰিছে, তেখেতসকলক যি অধিকাৰ লাগে, সেই অধিকাৰ যি বিচাৰিছে, তেখেতসকলৰ লগত আলোচনা কৰি পেলাই চৰকাৰখনে দিয়ক, কিন্তু ST status হিচাপে নহয়। কিন্তু ST হিচাপে আমি সেইটো কেতিয়াও মানি ল'ব নোৱাৰোঁ, কাৰণ যদি ST তেখেতসকলক দিয়ে, আমাৰ যিখিনি ৰাইটছ আছে, সেই ৰাইটছখিনি শেষ হৈ যাব। আকৌ এইটো বিষয় লৈ চবৰ মানে ট্ৰাইব এলাৰ্ট হ'ব লাগিব। আমাৰ প্ৰত্যেকটো জনজাতি মানুহসকল এলাৰ্ট হ'ব লাগিব। আমাৰ যদি এলাৰ্ট নহয়, তেতিয়াহ'লে আমাৰ শৈক্ষিক যি অধিকাৰ, আমাৰ ৰাজনৈতিক যি অধিকাৰ, আমাৰ ভূমিৰ যি অধিকাৰ, আমাৰ চেণ্ট্ৰেল লেভেলৰ যিমানবিলাক এক্সামৰ যিমান অধিকাৰ থাকিব, সেই অধিকাৰসমূহ আমাৰ শেষ হৈ যাব। গতিকে এইখিনি শেষ নোহোৱাৰ আগতে আমি আমাৰ জনজাতি মানুহসকল চবে ভাই ককাইসকলে আমি এক হ'ব লাগিব। আগন্তুক দিনত যদি আজিৰ নিচিনা আপোনালোকে দাবী যদি পদক্ষেপ যদি অসম চৰকাৰে স্বৈৰাচাৰী শাসনেৰে এই ইণ্ডিজিনিয়াছ ট্ৰাইবছসকলৰ যদি মাতটো, ভইচটো যদি বুজিবলৈ নিবিচাৰে, তেতিয়াহ'লে ইণ্ডিজিনিয়াছসকলে নিজৰ জান দিবলৈ সাজু আছে। এইটো একদম চিধা কথা, এইটো একদম চিধা কথা। গতিকে চৰকাৰখনলৈ আহ্বান, যাতে তেখেতসকলে এইটো বুজি কৰি পেলাইহে এইটো ইমপ্লিমেণ্ট কৰে বা পাছ কৰে। ইমানে। হয়, আমাৰ স্পষ্ট কথা, মই আগতে ক'লোঁ যে আমি কোনো জাতিৰ বিৰোধী নহয়। অসমত যিমানখিনি খিলঞ্জীয়া আছে, আমি সকলোৱে একেলগে থাকিব বিচাৰোঁ। আৰু বিষয়বস্তুটো হ'ল যে ৰিচেণ্টলি অসম চৰকাৰে যিটো নেকি ট্ৰাইবেলসকলৰ ওপৰত যিটো বোজা জাপি দিব বিচাৰিছে, জনবহুল যিটো জাতি, ছয়টা জনজাতি, তেওঁলোকে যিটো বিচাৰিছে সেইটো কিন্তু আইনগত নহয় বুলি আমি ভাবোঁ। গতিকে এইটো হ'ব নালাগে আৰু আমাৰ ওপৰত যেনেধৰণে তেওঁলোকে ৰাজনৈতিক ষড়যন্ত্ৰ কৰি পেলাই আমাৰ যিটো অধিকাৰ তেওঁলোকে কাঢ়ি নিব বিচাৰিছে, সেইটো আমি কোনোপধ্যে মানি ল'ব নোৱাৰিম আৰু তাৰ বাবে আমি যিমান পৰ্যায়লৈকে আন্দোলন কৰিব লাগে আমি সদায় প্ৰস্তুত আছোঁ আৰু অব্যাহত ৰাখিম সেইটো। আৰু মই এইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ, বৰ্তমানৰ chief minister doctor Himanta Biswa Sarma ডাঙৰীয়া থকালৈকে কিন্তু অসমত খিলঞ্জীয়াসকলৰ ওপৰত, বিশেষকৈ ট্ৰাইবেলসকলৰ ওপৰত বহুত অত্যাচাৰ হ'ব, এইটো এটা থিৰাংকৈ মই ক'ব পাৰোঁ। আৰু এদিন তেনেকুৱা সময় আহিব যে অসমত তথা ভাৰতবৰ্ষত কোনো ধৰণৰ ট্ৰাইবেল লোক নাথাকিব। ইয়াত গোটেইখিনি ট্ৰাইবেলসকলক জেনেৰেলাইজ কৰিবলৈ তেওঁলোকে পদক্ষেপ লৈছে বুলি আমি ভাবোঁ। গতিকে এইটো আমি হ'ব নিবিচাৰোঁ, হ'ব নিদিওঁ। আৰু মই এইটোৱেই অনুৰোধ কৰোঁ যে মৰাণ, মটক, টাই আহোম, কোচ ৰাজবংশী, চুতীয়া আৰু টি ট্ৰাইবছ, তেওঁলোক সকলো আমাৰে ভাতৃ হয়। তেওঁলোকৰ যিটো ৰাজনৈতিক শৈক্ষিক দিশত যিটো তেওঁলোকৰ অধিকাৰ তেওঁলোকে বিচাৰিছে, সেইটো বিচাৰক। আমি ইয়াত ক'বলগীয়া কোনো প্ৰশ্নই নুঠে। কিন্তু ইয়াত এটা প্ৰশ্ন, ডাঙৰ প্ৰশ্নটো হৈছে যে এতিয়া ট্ৰাইবেল বুলি ক'লে আৰু ST বুলি ক'লে ইয়াত কোনো ধৰণৰ চাৰ্টিফিকেট দিয়া নহয়। ইয়াত প্ৰথম যিটো জন্মৰ পৰা মৃত্যুলৈকে যিবিলাক নেকি ট্ৰাইবেল হৈ মৃত্যুবৰণ কৰিব, যিবিলাক জন্ম হৈ ট্ৰাইবেল বুলি চিনাক্ত কৰিব, তেওঁলোকৰহে এইটো মৰ্যাদাটো প্ৰাপ্তি কৰিব পাৰিব। গতিকে তেওঁলোক এতিয়া 2025 চনত শ শ বছৰ শাসন কৰাৰ পাছত তেওঁলোকৰ বুৰঞ্জী আছে, আমি নিশ্চয়কৈ গম পাওঁ তেওঁলোকৰ বুৰঞ্জী আছে। আহোমসকলে 600 বছৰ অসম ৰাজত্ব কৰিছিলে, সেই ৰজাঘৰীয়াসকলে এতিয়া ট্ৰাইবেলসকলৰ ভাত কাঢ়িবলৈ তেওঁলোকৰ কোনো ধৰণৰ দৰকাৰ নাই, সেই তেওঁলোকৰ প্ৰয়োজন নাই বুলি আমি ভাবোঁ। গতিকে সেইটো হ'ব নালাগে আৰু তেওঁলোকক আমি কোনো ধৰণৰ বিৰোধিতা নকৰোঁ। তেওঁলোকে যদি বিচাৰে তেওঁলোকৰ ছ'চাইটিটোক, তেওঁলোকৰ যিটো কমিউনিটিটোক তেওঁলোকে যদি সাংবিধানিকভাৱে তেওঁলোকে যদি ৰিজাৰ্ভ বা কোনো ধৰণৰ প্ৰটেকশ্যনৰ কাৰণে, প্ৰিজাৰ্ভেশ্যনৰ কাৰণে যদি কিবা এটা পদক্ষেপ ল'ব বিচাৰে, তেনেহ'লে ল'ব পাৰে, আমাৰ কোনো ইয়াত অবজেকশ্যন নাই। কিন্তু ST তেওঁলোকে নিবিচাৰিব, ST তেওঁলোকে নিবিচাৰিব। এইটো আমাৰ তৰফৰ পৰা তেওঁলোকলৈ এটা বিশেষ অনুৰোধ থাকিল। আৰু অসম চৰকাৰক এটাই সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ, অনাগত দিনত যাতে এই 40 লাখ ট্ৰাইবেলসকলৰ যিটো হাৰাশাস্তি তেওঁলোকে বন্ধ কৰক, অতি সোনকালে বন্ধ কৰক। আৰু যেনেধৰণে তেওঁলোকে চৰকাৰ চলাইছে, সেই ঠিক তেনেধৰণে আমি চৰকাৰক দলিয়াই মাৰি পঠিয়াবলৈ আমি প্ৰস্তুত আছোঁ আৰু আমি পাৰিম। আৰু ট্ৰাইবেলসকল এতিয়া ঐক্যবদ্ধ হৈ আমি থিয় দি আছোঁ আৰু সেই পৰ্যায়লৈকে আমি থিয় দিম, যেতিয়ালৈকে নেকি আমাৰ দাবীটো তেওঁলোকে পূৰণ নকৰে। ছয় জনগোষ্ঠীৰ যে অসম চৰকাৰৰ পৰা যে